Ya habíamos visto cuáles eran las canciones más difíciles de toda la saga de Guitar Hero, pero ¿no se han preguntado cuáles serían las canciones más fáciles de tocar? Esas canciones que podrías pasarlas sin problemas aunque te estés cagando y te pique el huevo derecho. Así que el día de hoy veremos las canciones más fáciles de tocar de toda la saga de Guitar Hero. Quiero decirles que todas y cada una de las canciones de este top fueron hechas FC por mí, es decir que le saqué 100% a todas y cada una de ellas. Y dichas grabaciones las pueden ver en este video, pero si quieren más detalle del FC de estas canciones, les dejaré el link de todas las canciones que usé del top aquí abajo en la descripción. Y bueno, ya se saben las reglas de este top, solo tomaremos en cuenta en la dificultad en el instrumento de guitarra. Nada de Guitar Hero de DS, ni de Guitar Hero Live y por supuesto nada de clonero. ¡Ay! Como si me importaran estas canciones tan aburridas. Son más aburridas que tus videos. Me insultas poniendo esas canciones omníferas, ya que yo hago grindeo de FC de canciones de Dragon Force al 1000% todos los días 24/7 con todos los squeezies pads óptimos. Comenzamos con Tall Dirty To Me, la versión de Guitar Hero 3, ya que en Warriors of Rock tenemos la versión original como DLC. Y si la pongo aquí arriba es porque es una canción que tal vez a un novato se le complicaría atinarle por los solos. Y el outro del final, pero por el resto de la canción no es nada del otro mundo y es buena para practicar el alt strumming. Les recomiendo bastante si eres un novato y quieres pasar de la dificultad difícil a la dificultad experto. Seguimos con Nothing Else Matters, y es curioso que Guitar Hero Metallica tenga una de las canciones más difíciles, pero también una de las más fáciles. Pero no subestimen a esta canción, ya que por más de que sea una balada lentita, tiene algunas secciones con hopos en las que deberíamos estar muy despiertos y atentos porque la podríamos fallar fácilmente. Pero no es nada de lo que debemos preocuparnos, ya que la canción, además de ser un temazo, es bastante tranquila. Eye of the Tiger es una de esas canciones que la veremos en todo juego de música que se respete, ya que al ser una canción bastante popular del soundtrack de Rocky, es normal que todos los juegos de ritmo la quieran. Y para suerte de los fans de esta canción, parece que conseguir los derechos de la misma es bastante fácil aparentemente. En Guitar Hero la vimos en Guitar Hero World Tour, y a diferencia de su contraparte en Rock Band 2, el chart de aquí es un tanto más complicado, ya que mezcla la parte del strum rápido de la guitarra que escuchamos al inicio con los acordes enigmáticos de la canción, haciéndola mucho más de complicada de atinarle. Pero vamos, que con un poco de práctica ya lo tienes, y el resto de la canción es huevadas. Dejando los memes a un lado, Slow Ride es una de las canciones que podrías pasarla sin problema, aunque no te confíes, ya que esta canción super fácil digamos que no es, ya que tiene secciones en la dificultad de experto en la que puedes fallar sin problemas, sobre todo con los solos, ya que necesitas tener un buen dominio del strumming y de los hopos si quieres sacar el 100% de este temazo. Y a ver si muy vergas y le sacas el 100% a esta canción en fácil, ¿ah? ¿Eh? En el siguiente puesto tenemos una canción que no necesita presentación, y es que We Are The Champions, aparte de ser una canción muy quemada en eventos deportivos y en graduaciones, pues tuvimos su inclusión en Guitar Hero como DLC de World Tour. Y es que por más de que sea una canción icónica, es muy sencillita de tocarla, ya que no tendremos tantos problemas. El chart se enfoca únicamente en la guitarra, a diferencia de otras canciones de Queen en Guitar Hero que incluye también partes del piano. Y pues lo más complejo que tendremos aquí será el solo de Brian May, muy épico por cierto, ¿ah? ¿Eh? Y antes de continuar, quiero recordarles que estamos haciendo un sorteo si llegamos a los 1000 followers en Twitch. Así es, si cumplimos con la meta de los 1000 followers en Twitch, haré un sorteo de unas tarjetas de Google Play para que ustedes puedan comprarse lo que ustedes quieran. Así que pilas, ahí síganme en Twitch, abajo y en los comentarios estará fijado el link a mi Twitch, así que pilas. I Love Rock and Roll es la canción que lo empezó todo, al ser la apertura del Guitar Hero 1, y años más tarde la vimos de vuelta en Guitar Hero Smash Hits. Y sí, es bastante sencilla, no es la más fácil de todas, pero no será para nada un dolor en las bolas. Es más, se sentirá como un masaje. Eso sí, debes ponerte las pilas en el solo, ya que podrás fallar la canción por ahí.
Por el resto, pues se repite prácticamente lo mismo todo el rato. Seguimos con un DLC que honestamente no tenía ni idea de que existía. Y es que Carolina es una de esas canciones en español que la tenemos de sorpresa por aquí. Ya que siempre es bueno tener algo de nuestro idioma natal en Guitar Hero. Sorpresivamente, la canción es muy divertida de tocar, aunque también bastante sencilla. Solo relájate y déjate llevar por el ritmo, ya que ni siquiera te tendrás que preocupar por el solo. Y ya sabes, Carolina, trátame bien. Aquí tenemos un empate para el siguiente puesto, y es que el álbum de The Go-Go's Beauty and the Beat nos trajo dos temazos que los pudimos disfrutar en Guitar Hero, y estos fueron We Got The Beat y Our Lips Are Sealed. Ambos bastante sencillos de pasar, digo, ninguno de estos temas tiene un solo o secciones muy complejas, solo las Go-Go's divirtiéndose, y de eso tendrán estas canciones, pues de puros beats pegajosos ochenteros para relajarte un ratito. La banda Gorillaz es una de las bandas virtuales más populares de todos los tiempos. En lo personal me gusta su lore y todo el rollo de su trama con lo que pasó en el álbum Plastic Beach, y que por desgracia por falta de presupuesto no cerraron esa historia, pero en fin, no estamos hablando de eso sino de su aparición en Guitar Hero 5 con Feel Good Inc., una de sus canciones más populares. Y es que esta canción, además de ser muy buena, su chart en el juego es bastante sencilla, ya que por algo te la presentan en el primer escenario del juego. En fin, si buscas algo simple pero chévere de tocar, pues esta es tu canción. Como curiosidad, a diferencia de Eye of the Tiger, el chart de Rock Band en esta canción es más difícil que la de Guitar Hero. El Escopetas Locas hace su aparición con Heart Shape Box, que es una canción sencillita de tocar, pero el chart más fácil de todos es el que aparece por primera vez en Guitar Hero 2. Y por más que el Wave Group quiso darle más guitarra a la canción con un solo extendido, pues es facilita de tocarla, y diría que esta canción debería ser la primera del Tier 1 en este juego. ¿Qué dicen ustedes? Tenemos otro empate en este puesto, y es que la verdad no me pude decidir, así que acá tenemos a Mississippi Queen. Y como había dicho en mi reseña de Guitar Hero 3, pues esta canción debería estar en el primer tier. Y sí, hay un par de hopos metidos por ahí a los que debes prestar mucha atención si no la puedes fallar. No son nada del otro mundo detectarlos. Por otro lado, también tenemos a la clásica canción de Guitar Hero 5, They Say, que es bastante sencillita y no habrá problema alguno en que la puedas pasar. Y además de eso, es muy muy buena canción, sobre todo si quieres practicar la dificultad experto. Continuamos con Only Happy When It Rains. Esta canción en donde tenemos como invitada especial a Shirley Manson, alias la vieja sabrosa. Y es que aquí tenemos a un verdadero temazo. Y además de ser sencillito de tocar, es una prueba de que puedes hacer una buena canción sin necesidad de complicarte. Y es que esta canción tampoco se sentirá aburrida de tocar, por más de que sea bastante fácil. Es una muy buena recomendación para un novato que apenas le está entrando a la dificultad de experto. Y sí, señores, tenemos otro empate. Así es, este es el último, lo prometo. Pero tenemos a Closer, que sabrán que es una de las canciones bonus de Guitar Hero 3, que es una de las más fáciles de tocar del juego, ya que el chart tal como está, pues no presenta variaciones excepto por el final, y pues repetirás lo mismo casi en toda la canción, nada de solos hopos, y lo más complicado que tendrás que atinar serán los acordes triples, que son un chiste la verdad. Por otro lado, me topé con Second Chance, que es una power ballad, que de complicado, vamos, no tiene absolutamente nada. Y al igual que Closer, utiliza acordes triples, y pues si le sabes, a la primera le hará 100% sin ningún problema. ¿Quién diría que una canción que pretende enseñarle el alfabeto a una niñita Lela sería tan popular? Y tal como dice Michael Jackson, ABC, esta canción es más fácil que contar 1, 2 y 3, ya que su dificultad es un chiste la verdad. Ni siquiera deberás usar técnicas, digamos que avanzadas, como el alt strumming, o preocuparte por algún solo que tenga hopos. La verdad, pues no, aquí solo es Michael Jackson cantando que el ABC es fácil. Puede ser útil esta canción si quieres chequear tu calibración, ya que si la fallas es porque pueda que tengas algo mal calibrado por ahí. Y pues sí, iba a escoger esta canción como la más fácil de todas. Pero pues qué creen, me topé con otra que es más regalada que ABC.
Y así es, no me van a adivinar cuál es, pero creo que va a ser una sorpresa para absolutamente todos. Y claro que sí, la canción en la que estoy hablando es la canción más fácil, más regalada, más pinche sencilla de todo el multiverso. Y así es, estoy hablando de Through the Fire and Flames. ¿Qué pinche canción más fácil, aburrida, de verdad, Dragon Force? Canción más ZZZ. Fácil que es esta pinche canción, de verdad. Bueno, ya en serio, de verdad que sí hay una canción bastante fácil, la más fácil de todas, y esta sería Just Dance de Lady Gaga. Y pues, ¿cómo no va a ser fácil esta canción si es pura nota tapping todo el chart? Así es, no tendrás que rasguear en toda la canción, así que técnicamente podrías pasártela con una sola mano atada en la espalda. Y es que vamos, el riff tampoco no es nada del otro mundo. La recomiendo jugarla en algún Guitar Hero con animaciones, porque si la juegas en clonero te vas a desmayar del aburrimiento. ¡Ay, pero los fondos personalizados! ¡Que te calles tú! Y bueno, gente, eso ha sido todo por este video. Pero antes de que te vayas, quiero que me pongas abajo en los comentarios si estás de acuerdo con este top o si tú quitarías o agregarías alguna que otra canción. No te olvides de dejarme su buen jugosito like acá abajo y conmigo nos veremos hasta el siguiente video. Adiós.